Ja nüüd siis annaksin viimasena sõna Tiina Kallavusele, kes on vist Eesti üks armastatumaid koolidirektoreid. Aga mitte ainult koolis, aga tõenäoliselt ka lastekodus Tuidulinnas, kus sa teed nagu tõelist tööd, nagu sa ise ütled, kus sa oled siis mitte koolidirektor, kus sa oled see terapeut ja eripedagoog ja nii edasi. Aga kas sa siis annaksid või annad? Annan. Aitäh. Mina ütlen küll, et kellel kiire, minge ära, sellepärast, et ausõna inimesed on oma aega planeerinud ja see on päris kuri tahtlik, mida me teiega teeme, aga kõik, kes jäävad, näitavad üles, et neid asi huvitab. Ka minul on tund aega planeeritud ettekannet, hakkan algusest pihta, kui Masingu kool loodi 92. aastal ja siis kujunesid need lapsed sellisteks. Aga me ei ole küll omavahel kokku leppinud, mida on räägitud enne ja mida rääkis meie eelmine, aga mulle tundus, et mu tajud on juba nii häirunud või vastupidi nii erksad, et ma seda ei korda. See tähendab seda, et ma võib-olla räägin nendest asjadest, mis meil on teistmoodi, sest põhimõtteliselt me peaksime ja me teemegi paljusid asju ühtemoodi, aga mina julgen öelda praegu, et mul on niisugune tunne, et mul on nagu põhivastas. See tähendab seda, et ma ei tea, kas ta edasi ka läheb, õigus lähebki. Nii, et need ilusad kaunistused siin slaidide peal on minu enda kooli lapselt laenatud ja näidatud teile, et kuidas need asjad on. Et me alustasime sellest, et vajadus tõusis lihtsalt üle äärte, me ei saanud oma lastega oma koolis hakkama, sest neil olid erinevad põhjused, ressursid olid piiratud ja kõige hullem on see, et kodudega nii tõhusat koostööd me teha ei osanud, nagu seda vaja oleks. Ja nüüd me olemegi siis astunud ja takerdanud nendes sammudes, motiveerinud, rääkinud, kohtunud nende peredega ja see on võtnud ära uskumatult palju aega. Võimalused on nii, nagu nad on, et selge on see, et meie kooliski oli rehabilitatsioonimeeskond ja me tegime ühte, teist ja kolmandat, aga selgus, et see ei andnud tulemust. Siis tekkis imeline võimalus, et meie kooli sattus psühhiaater, kes hakkas rääkima mingist imelikust miljööteraapiast. Küll ei ole mina sellest aru saanud, aga juba hakkab koitma. Ja ütlen ausalt, nüüd on põhivastas, nüüd on ainult taas üles tõusta, et aru saada koos, mis asi see miljöö siis on. Mida me peame tegema nii totaalselt teistmoodi, et me võimegi nimetada seda kooli ja rehateenust miljööteraapiaks. Selleni on olnud väga raske tee. Et siis lisaressursid ja lõpuks on mul seesama küsimustik või väike lennuk, et mis asi see on, ehk see siis toetatud, mõnus, mõistlik elamine, olemine, kus ta on, ka sellega on meil olnud probleeme, sest me tegelikult arvasime ja alustasime ja mõtlesime Käopesa lastekoduga koostöös seda teha, aga siis tuli välja, et nemad on vaimupuudega lapsed kõik ja see ei lähe mitte, et norm ja intellektipuue kokku panna, meie arvasime seda juba alguses, et see ei lähe mitte hästi. See võttis meil jälle aega maha suure innukusega jätkata, siis hakkasime otsima, et kuidas ometi seda teha. Need inimesed, kes meeskonda olid juba haaratud ja valmis startima, tuli välja, et jooksevad küll, aga valel rajal. Issand jumal, siis ma hakkasin neid kinni pidama, et ärme teeme nii, sest Anne lõi häirekell ja ütles, et see ei ole päris see. Ehk see tegelikult hakkas meeskonna tunnetuslik töö. Kes on need inimesed, kes suudavad nüüd lastele pakkuda midagi hoopis teistsugust, kui siiamaani, mis pole õnnestunud tavapärase reha ja koolitööga. Vot, et millal teha? See ka tekkis küsimusena, et meie alustasime tegelikult kevadel, siis tuli suur suvi peale, no ega keset suvepuhkust nüüd hirmsasti rehabiliteerimine välja ei tule küll või kuidas te ette kujutate. Kõik tahavad puhata, isegi tegijad. Ja siis ikka jälle see kes ometi on, kes seda teeb ja et minul on hea toetuda alati Anne peale, sest tema just nagu teaks, mis asi see on. Ja meie üritame aru saada ja küsida, vastata, eksida, et mis siis tegelikult. Ja nii siis täpselt läkski, et me kujundasime ühesid arusaamu, vaidlesime, võitlesime, saime kokku iga nädal, tegime igasuguseid põnevaid asju isegi kevadpühadel koolitudes, siis kui teised koksisid munekatki ja pidasid perepühi, ütles Anne, nüüd alustame meie oma perega. Kohutav, teate kui õudne, on öelda oma tublidele töötajatele, et lõpetage puhkamine oma pühade ajal ja tulge hakkame veel ühte peret looma.
see sündimine on olnud tohutult raske ja kõik need tegevused, mida me oleme teinud, on olnud sellised pinevad ja põnevad ja üha rohkem me tajume, et ikka on veel õigeid inimesi vähe, terapeute ei ole Eestimaale nii palju ja vastutuse määr üha tõuseb. Ma tänan ikkagi meie projektijuhte, kes iga kord käies muudkui noogutavad ja muretsevad ja ikka veel usaldavad. Paneme kirja, aga ei näita. See tähendab seda, et igasuguseid märkmeid, raporteid, dokumente on piisavalt palju, aga ikka meie jaoks mitte seda kõige paremat ja õigemat. Ei ole mõttekas ju see, et igaüks midagi teeb, paneb kirja, allkirja all. Kui me teeme seda kõike koos, me peaksime kokku saama ja siis kirja panema. Küll on eestlasele raske koostöö õppimine. Ma ei tea, kas teie olete tundnud seda. Mina tunnen. Ja pidevad arenemised on tõesti need, mis tegelikult on jõudnud õnnestumisteni. Põhi on vastas, me tõuseme. Ja nõnda siis ongi, et pidevalt kujunev mees ja naiskond. Tahaks öelda, et see on valmis, aga mulle isiklikult tundub nii, nagu Anne võttis sellise lause ja ütles, et igale lapsele rätsepa kostüüm, jube keeruline aru saada ja tundub, et just nagu iga lapse puhul oleks vaja veel kedagi, veel uut jõudu sellesse meeskonda. Väga põnev suvelaager, mis tegelikult viis meid sellele mõttele või arusaamisele, mis asi see tegelikult üldse on, et me koos peamegi seda kodu looma. Siis remont noorelt noorele, ehk siis nagu ma ütlesin, et see ruum, mis meil oli mõeldud ja lubatud ja arvatud, ei sobinud kohe mitte. Ja siis tekkis eriti hull mõte, et otsida need inimesed meile appi, kes teevadki selle kodu selliseks, nagu nad võiks ja peaks. Anne tahaks kindlasti rääkida siin palju juurde rohkem ja ma kindlasti annan ka talle sõna, mina annan sulle sõna, kui hakkavad pildid jooksma. Aga tegelikult, et kui noored loovad noortele selle kodu, kus nad ise tahavad elada, ehk siis sellelt tervelt lapselt, Tartu Laste Kunstikooli lapsed, kes ise käisid kujundamas, ise käisid tegemas sellist kodu, nagu nemad tahaksid endale omada ja nüüd meie lapsed sellest ravi saavad, siis ma arvan, et see ongi õige. Igal juhul on lapsed edenemas, supervisioonid toimumas, julgus eksida on meil olemas ja tahe toimetada on ka ootamatult tulnud. Ja nii siis tegelikult eesmärk ongi saada sellest uhkest pealkirjast ravikoduks suurtele ja väikestele ja ausõna, meie vajame usaldust ja koostööd ja nüüd siis mina olen lõpetanud selle tunnise ettekande. Ma panen peale teile pildid, mis jäävad tõestama kõike seda, mis ma rääkisin ja ma väga loodan, et Anne, sa ütled, kuidas päriselt on. Aitäh teile, tulge meile külla ja vaatama. Järgmisel konverentsil alustan mina ettekandega ja võtan 10 tundi. Aitäh!